Jadi tuan-tuan para hadirin yang dikasihi sekalian, kita semua ni ada masalah sebenarnya. Tuan-tuan ada masalah, saya pun ada masalah. Tidak ada yang datang ke sini zero masalah. Kalau kata ustaz, saya tidak ada masalah lah, saya okey, itu sebenarnya dia tak faham. Ada masalah, sama ada yang besar ataupun kecil. Ya, saya sendiri pun ada masalah juga. Baru selesai daripada demam, batuk. Ni suara pun macam lain sikit kan. Tapi bukan COVID lah, alhamdulillah. Saya cek bukan COVID, alhamdulillah. Ya, kebiasaan lah batuk. Mudah-mudahan saya ceramah petang ni tak ada datang batuknya. Kalau datang batuk, maka awallah kita berhenti, ya, insya-Allah. Jadi, apakah penyelesaian kepada masalah ini, tuan-tuan? Apakah penyelesaiannya? Masing-masing mengadu masalah itu, masalah ini. Kalau di pejabat JAINS itu, kalau saya tanya kawan saya yang bertugas, memang banyak orang yang datang mengadu masalah hubungan suami isteri. Yang suami datang ceritakannya, wahai ustaz, isteri-isteri ku ada masalah, isteri-isteri, dua istrinya. Yang isteri pula datang, ustaz, suamiku pula ada masalah, subhanallah. Jadi kita ni tak putus daripada masalah. Ya, semua kita ada masalah daripada dulu hingga sekarang. Jadi bagaimana caranya untuk kita menyelesaikan masalah ini? Apakah kaedahnya? Maka Islam telah menganjurkan kepada kita, dan Islam telah memberitahu pada kita bahawa untuk menyelesaikan masalah ini adalah kembali kepada agama Islam dan menjadi orang yang bertakwa, ataupun dengan kata lain menjadi insan yang bertakwa. Kerana insan yang bertakwa sahajalah yang akan selamat di dunia dan di akhirat. Ya, seringkali kita mendengar, kalau kita yang kaum Adam lah, kaum bapa, kaum laki-laki ini, kalau selalu ke masjid hari Jumaat, selalulah ya, khatib selalu membaca ittaqullah, kata khatib, bertakwalah kepada Allah. Ya, ittaqullah, takutlah kepada Allah. Semua mendengar, tapi ada dia yang khusyuk, angguk-angguk. Oh, kita ingat dia khusyuk, rupanya mengantuk. Bila selesai baca khutbah tu, dia tanya kawan dia sebelah, kamu tidak sedar kah? Kenapa? Cepatlah khutbah hari ini. Ya kah? Macam sekejap sebentar. Macam mana begitu? Sebab dia tidur. Sejak khatib naik mimbar sampai habis, baru dia terbangun. Dia rasa pendek saja. Ya, ini subhanallah, tuan-tuan. Sebab itu kita perlu, saya dan tuan-tuan, ya, perlu ada sifat takwa ini. Sebab ini perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Quran yang selalu kita dengar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kata Allah dalam Al-Quran dalam surah Ali Imran ayat 102. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan kamu sekali-kali mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Maka perintah takwa ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala, bukan perintah siapa-siapa. Begitu juga dalam bulan Ramadan, kan kita biasa mendengar bahawa diperintahkan kita untuk berpuasa seperti mana orang yang dahulu berpuasa. Moga-moga kita menjadi orang yang bertakwa. Jadi takwa, tuan-tuan, inilah jalan penyelesaian kepada semua masalah di dunia ini yang dihadapi. Masalah sekarang ni adalah punca pergaduhan, punca perebutan harta dan sebagainya, itu adalah kerana tidak ada takwa di hati. Apa makna takwa? Takwa ni, tuan-tuan, ulama banyak menguraikannya. Banyak ulama menguraikan apa itu takwa. Tapi ada juga orang-orang biasa, orang-orang kampung, bila ditanya, saya pernah tanyalah dengan orang kampung di tempat saya lah, tuan, apakah arti takwa? Apa dia jawab, tuan-tuan? Dia kata takwa itu takut kepada bini. Subhanallah. Apa? Takut pada bini. Artinya, ialah sambil senda gurau itulah, takut pada isteri, itu takwa, dia kata. Padahal dalam Islam bukan begitu, tuan-tuan. Takwa ni mengikut tafsiran ulama, jumhur ulama yang paling banyak mentafsirkan arti takwa. Yang pertama adalah takut pada Allah. Yang kedua adalah takwa itu yaitu
mengerjakan segala perintah Allah yang fardu. Mengerjakan segala perintah Allah yang fardu dan meninggalkan segala larangan Allah yang haram. Ya. Jumhur ulama mengatakan arti takwa itu adalah mengerjakan perintah Allah yang fardu-fardu ni. Apa dia tuan-tuan yang fardu? Banyaklah. Sembahyang fardu, ya. Sembahyang itu fardu. Sembahyang 5 waktu fardu. Sembahyang Jumaat fardu, juga ain, fardu ain kepada kaum Adam, kaum bapa. Kaum ibu tidak. Kaum bapa saja. Tapi sembahyang 5 waktu sehari semalam itu adalah fardu. Jadi kata ulama, arti takwa yang sebenarnya adalah mengerjakan perintah Allah yang wajib keseluruhannya. Contoh sembahyang. Ya. Tetapi ramai di antara kita, bukan di sinilah, sini alhamdulillah saya tengok sini semua baik-baik. Sini semua peserta-peserta yang baik tilawatul Quran, ya. Tempat lain ni ada yang sembahyang setahun 2 kali. Ada yang sembahyang seminggu sekali. Ya. Dan yang sembahyang dalam sehari 3 waktu. Ya. Sedangkan ini adalah perintah Allah Subhanahu wa taala. Perintah yang fardu. Jadi itu pengertian takwa di antaranya mengerjakan segala perintah Allah yang fardu. Sembahyang. Sembahyang itu tiang agama, tuan-tuan. Kata Nabi, sembahyang itu tiang agama. Barang siapa mendirikannya berarti dia mendirikan agama. Barang siapa meninggalkannya berarti dia meruntuhkan agamanya. Subhanallah. Artinya tuan-tuan, yang meruntuhkan agama kita ini bukanlah siapa-siapa. Bukanlah orang kafir seperti cerita dalam Mat Kilau tu kan. Semua sudah tengok kan Mat Kilau ni sini. Ada yang belum lagi? Oh, subhanallah. Sayanglah. Saya bukan atau apa iklankan, tidak. Tapi memang bagus ditengok. Sebab itu kadang-kadang ada yang menengok sampai 2 kali, 3 kali. Kita tengok dalam statistik di antara filem-filem Melayu ni yang paling meletup saat ini ada Mat Kilau. Penduduk Malaysia berapa juta? 30 juta. Tapi sekarang tuntunan Mat Kilau ni, orang yang menonton kiraannya hampir 100 juta. Hampir. Jadi manakah lagi yang 70 juta itu siapa? Rupa-rupanya orang yang sama tapi menonton berapa kali, banyak-banyak kali. Betul? Ada yang 2 kali, tidak cukup 3 kali. Macam inilah panggung, macam suasananya. Kursinya pun sama. Ya. Menangis dalam tu. Semangat pun ada. Saya pernah masuk sekali lah, cerita benar. Masuk tiba-tiba pakcik tu bangun, takbir, Allahu Akbar. Ketika mendengar cerita Mat Kilau ni, semangat dia bukan main. Alif Bata, perjuangan Alif Bata, Islam, bangsa dan tanah air. Ya. Jadi tuan-tuan, begitulah perintah Allah yang fardu kita kerjakan. Bukan setakat ibadah yang 5 waktu, sembahyang itu 5 waktu, puasa juga di bulan Ramadan. Kena kerjakan juga. Kemudian apalagi yang fardu? Zakat fardu, zakat fitrah, ya. Kemudian apalagi yang fardu? Mengerjakan haji ketika mampu. Tapi tak mampu tak apalah, ya. Ustaz kata mengerjakan haji itu perintah Allah, yang benar perintah Allah. Tapi saya tak mampu. Tak mampu dimaafkan. Dalam Islam tak mampu dimaafkan. Tapi bukan pula mentang-mentang tak mampu dimaafkan, oh melancong boleh pula dia. Tiba-tiba, mana tuan? Aku di luar negeri. Di mana? Sini, Thailand. Kata tadi tak mampu tapi melancong mampu. Ini bukan. Kategori tak mampu kata para ulama adalah betul-betul tak mampu. Kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Tapi kalau masih mampu membayar CCM kereta, itu mampu tu, kata ulama. Masih mampu lagi membayar CCM rumah, itu mampu. Maknanya begini, kita pasang niat untuk mengerjakan haji, simpan sikit-sikit. Tak mampu simpan di rumah, simpan di tabung haji. Jadi kalau orang kata tak mampu, betul tak mampu bagi mereka yang benar-benar tak mampu. Tapi kalau kata tak mampu, duit di bank berapa? Ada 50,000. Itu bukan tak mampu, tapi malas. Malas mereka. Sedangkan itu adalah rukun Islam yang kelima dan perintah Allah. Dan inilah dipanggil insan takwa, insan yang bertakwa. Jadi sebaliknya tuan-tuan, kalau kita bukan insan yang bertakwa, macam-macam gejala yang berlaku. Cuba tengoklah dalam surat kabar, dalam televisyen, ya, yang anak bunuh ibunya, anak potong leher neneknya, macam-macam.
Dahsyat, saya pernah dengar cerita dulu berapa tahun lepas. Dia anak ni, dia menagih mengisap ni, sabu. Jadi bila dia minta dengan ibunya, minta duit untuk beli benda tu, ibunya tidak ada duit. Akhirnya dipukulnya ibunya, mati ibunya. Sudah mati ibunya, dibuangnya dalam tong najis. Subhanallah, tong najis. Tak tengok pun, geram pun ada, jahat sangat. Lepas tu ketika ibunya dibuang tong najis, ibunya sempat bangun sebab tong najis tu tak dalam lah, sampai dada, sampai bangun dipukul lagi kepala ibunya sampai hancur dan mati. Subhanallah, jahatnya anak ini, anak derhaka ni. Subhanallah. Kenapa tuan-tuan? Kerana tidak ada sifat takwa dalam diri. Begitu juga anak-anak sekarang. Saya yakin di sini ada yang dah beranak, ada anak lah ya, ibu-ibu, bapa-bapa. Tengok keadaan anak-anak kita. Ya, macam mana suasananya sekarang? Ya, suasana sekarang tuan-tuan dan puan-puan yang sekalian, banyak terpengaruh anak-anak kita dengan budaya-budaya barat. Dari mana asalnya? Daripada kecanggihan teknologi yang ada sekarang. Handphone yang ada di tangan. Ya. Orang sekarang lebih banyak membaca handphone daripada membaca Al-Quran. Coba tengok. Pagi-pagi bangun-bangun, apa yang dibuka? Quran ke handphone? Handphone ke Quran? Handphone baca WhatsApp. Ada WhatsApp ni semalam tak baca lagi, baru buka pagi. Akum, jawabnya alam. Beri salam pun tak betul. Akum, alam, jawab alam. Ada akum. Jadi jawapannya alam lah. Sebab tak tepat. Berilah Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Itu jawapannya. Ini kanak-kanak kita, pelajar-pelajar kita, betul. Saya pernah buat kuliah di sekolah menengah. Begitulah. Bahasa singkat-singkat. Akum, pak khabar. Begitulah, pendek-pendek. Subhanallah. Ini anak-anak siapa tuan? Anak-anak kita generasi akan datang. Jadi ibu-ibu seperti kita ni, ayah-ayah, kita lah yang berperanan mendidik anak-anak kita untuk menjadi insan yang bertakwa. Kalau tidak tuan-tuan, maka di akhir zaman ini banyak sangat penceroboh. Bahkan para ulama telah menceritakan bahawa kita sekarang ni benar-benar berada di akhir zaman. Akhir zaman. Ustaz, bukankah akhir zaman itu 100 tahun lagi? Tidak. Bukan 100 tahun lagi. Berdasarkan hadis Nabi dan tanda-tanda menjelang hari kiamat. Tanda-tanda kecil kiamat, kata para ulama, sudah hampir 100% berlaku. Kalau tanda kiamat itu 100%, kemungkinan 93% sudah berlaku, tinggal 3 lagi yang belum berlaku. Tanda kiamat kecil, ini saya ceritakan tanda kiamat kecil. Berlaku saja tanda kiamat kecil ini, maka akan berlakulah tanda kiamat yang besar. Step by step, 10 tanda kiamat yang besar itu. Ini selalu saya kuliahkan dalam siri-siri kuliah dalam masjid. Tanda-tanda kiamat ini tuan. Apa tujuannya kita ceritakan ini? Tujuannya untuk membangkitkan semangat kita, iman kita, supaya kita ini rajin beribadah. Kerana untuk melahirkan insan takwa, ya, tidak cukup mendengar kuliah-kuliah, tidak. Tetapi hendaklah diamalkan dengan perbuatan. Tidak cukup dengar-dengar, tidak. Tetapi diambil iktibar. Ya, diambil iktibar, kemudian diamalkan apa yang didengar itu. Barulah kita dapat iman. Iman itu akan mendatangkan takwa. Iman itu akan mendatangkan takut kepada Allah. Iman itu akan dapat orang itu jujur, ya, jujur kepada diri sendiri, jujur kepada ibu ayah dan keluarga. Saya nak ceritakan zaman dahulu ada satu orang murid lah, seorang ulama besar, mungkin tuan-tuan pun pernah dengar ceritanya. Ya, nama ulama ni Syekh Junaid Al-Baghdadi, ya, ulama besar. Dia ni ulama sufi, ya, dan rujukan kita sebagai ahlu sunnah wal jamaah adalah kalau ilmu tasawuf kita merujuk kepada inilah Syekh Junaid Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Maka ceritanya Syekh Junaid Al-Baghdadi ini ada murid. Dia ramai murid, tetapi ada satu murid yang paling dia sayang. Dalam semua murid lah, macam ni depan saya ni lah contohlah. Ada satu murid yang paling dia sayang. Jadi oleh kerana satu murid ni paling disayang oleh Syekh Junaid Al-Baghdadi, murid-murid yang lain rasa cemburu. Apalah guru ni, dia saja disayang, disalam dia, dikasih makan dia, dipanggil dia, semua dia. Aku bagaimana? Masing-masing tanya.
kami bagaimana Tuan Guru? Masing-masing. Walaupun mereka tak cakap lisan, tapi hati berkata-kata, Syekh Junaid tahu. Maka untuk supaya tidak berlaku berlarutan peristiwa ini, maka Syekh Junaid pun membuat satu idea. Supaya idea ini tujuannya supaya murid-murid yang ada semua tahu kenapa murid ini disayang oleh Syekh Junaid Al-Baghdadi. Kenapa? Maka satu masa kata Syekh Junaid Al-Baghdadi, wahai murid-murid sekalian, beginilah. Saya minta kamu semua yang ada depan ni, semua masing-masing bawa seekor ayam. Masing-masing kamu semua ni. Masing-masing bawa seekor ayam dan sembelihlah ayam itu di tempat yang tidak ada sesiapa pun melihatnya. Sembelihlah. Lepas kamu sembelih, antar balik. Maka semua murid-murid pun pakat-pakat ambil ayam masing-masing, ambil. Wah, ni guru ni barangkali membuat jamuan besar ni, kenduri besar ni. Ya, masing-masing bercakap ni, besar-besar makanan ni. Ayam ni, kita ramai ni. Maka masing-masing bawa, sembelih, balik-balik satu-satu. Assalamualaikum Tuan Guru. Salam. Ni ayam saya sembelih, alhamdulillah. Datang lagi, Assalamualaikum. Ayam Tuan Guru, alhamdulillah. Assalamualaikum, ayam. Selesai semua, ada satu lagi murid yang belum balik. Semua mencari. Mana murid tu tak balik-balik lagi? Satu lagi murid. Jadi semua bertanya, mana murid tak balik-balik? Maka lasas kemudian datanglah dia. Ya, datanglah si murid ini. Datang, dia kata, Assalamualaikum Tuan Guru. Salam, minta maaflah. Saya minta maaf banyak-banyak ni. Kenapa? Saya tak dapat sembelih ayam ni. Kenapa tak boleh sembelih ayam? Kan saya perintahkan sembelih ayam ini. Wahai Tuan Guru, kan Tuan Guru beritahu, sembelihlah ayam ini di tempat tidak ada sesiapa pun melihat. Jadi aku lihat di bumi ini Allah Subhanahu Wa Taala melihat. Allah melihat aku. Dimanapun aku berada, Allah melihat. Di belakang ada, di depan, disembunyi, di bawah kolong, Allah melihat. Jadi bagaimana wahai Tuan Guru aku sembelih ayam ini sedangkan Allah melihatnya? Subhanallah, hebatnya murid ini. Sebab itulah dia disayangi oleh guru. Yang lain-lain itu berpaham, oh ini puncanya. Nampak pandainya Syekh Junaid Al-Baghdadi kan membuat sesuatu idea supaya murid-murid faham kenapa dia disayang. Sebab dia adalah insan yang bertakwa, insan yang takut kepada Allah. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, alhamdulillah sudah pun faham bahawa arti takwa mengikut jumhur ulama adalah mengerjakan segala perintah Allah yang fardu, meninggalkan segala larangan Allah yang haram. Banyaklah tuan-tuan, tidak payah ceritalah. Nak cerita pun boleh. Larangan Allah yang haram apa? Berjudi, minum khamar, ya, berzina. Itu dosa-dosa yang besar. Banyak lagi lah dosa yang kecil. Ya. Jadi artinya tuan-tuan, ada sedap sikit, tidak pegang mic, pegang mic payah. Jadi artinya saya dan tuan-tuan semua hendaklah meninggalkan segala larangan Allah yang haram. Meninggalkan 100%. Meninggal tuan-tuan. Ada orang tanya, saya ketika buat kuliah di masjid, orang tanya, Ustaz kata meninggalkan semua haram. Saya kata betul. Jadi yang saya keluar ke pasar ini nampak yang haram macam mana Ustaz? Subhanallah. Macam mana Ustaz? Saya pandang nampak. Mundur nampak. Dia kata kalau tak dilihat barang baik. Subhanallah. Apa yang barang baik itu? Saya nampak Ustaz kijang-kijang yang ada di bandar ni. Banyak. Subhanallah. Jadi itu mahram betul. Jadi kata para ulama, jangan pula ambil kesempatan, terutama kaum-kaum bapak lah. Kata para ulama, kalau ternampak tak sengaja dimaafkan. Tak sengaja. Tiba-tiba ternampak paha kijang, tak sengaja dimaafkan. Yang berdosa itu kalau sengaja sudah nampak, Ustaz paha kijang mana? Pusing pula. Tu dia. Sampai masuk dalam kereta. Dibubutnya matanya itu. Subhanallah. Jadi inilah ujian di akhir zaman. Ini kategori kita masih lagi lemah. Termasuk saya lah mencakap ni. Kita masih insan yang lemah, tuan-tuan. Lemah kita ni. Kontrol mata, ya Allah, tak dapat kita kontrol. Inilah di antara yang payah dikontrol oleh kita umat Islam di akhir zaman. Terutama kaum Adam lah cerita ni, termasuk saya lah. Kenapa tuan-tuan? Kerana ujian sekarang tidak macam dulu. Zaman sahabat dulu tidak ada kecanggihan yang dinamakan teknologi ini. Tidak ada gadget, tidak ada handphone, macam-macam jenis handphone sekarang ni. Dulu kita biasa dengar Nokia, ya, yang daun itu, apa, Nokia daun,
yang kita kalau lontar anjing mati itu, black and white kan, itulah hebat dulu. Saya ingat tahun 90-an, saya nampak ada seorang guru lah memegang handphone Nokia tu, ya Allah, 5510 tak silap saya, harga 500 lebih. Saya kata, ya Allah, untung kayanya orang ini. Oh, banggalah bawa tu. Yang paling hebat bangga dulu bawa atur, nampak atur. Yang hebat di atas meja, boom, duduk di restoran cup. Oh. Sekarang tuan-tuan tidak laku. 3310 kalau kau bawa ke kedai, bos, ni laku kah? RM10, RM15 tu. Sekarang orang canggih. Jangankan kita ni yang dah kita bapa-bapa, ibu-ibu dewasa ni, anak-anak kita pun lebih hebat dari kita main handphone. Terutama main game. Subhanallah, macam-macam game dia tahu. Game itu, game ini. Inilah akibatnya. Sebab itu kita kena tengok anak-anak kita ketika malam, tengok, jaga mereka. Terutama yang peringkat remaja ni. Apa yang orang buat? Dia tengok malam-malam muka bercahaya mukanya. Apa ni? Tidur, tapi dalam selimut bercahaya muka. Ingatkan apa? Rupanya handphone. Hati-hati tuan-tuan. Ada kedapatan pelajar-pelajar sekolah menengah yang dibukanya apa? Perkara-perkara yang tak baik, perkara-perkara yang menyebabkan maksiat. Inilah yang berlaku. Ramai pelajar-pelajar sekolah yang dah berlaku satu perbuatan yang tidak elok, yang memalukan kedua orang tua. Punca inilah kecanggihan ini kalau disalahguna, bukan salah, tapi kalau disalahguna maka akibatnya binasalah kita. Ibu-ibu, ayah-ayah yang ada anak-anak ni, jaga-jaga. Kita jaga-jaga sebab anak kita itu adalah pewaris kita besok. Pewaris kita. Kalau kita sudah menutup mata, maka anak-anak kita itulah yang menggantikan kita. Jadi kita jaga dia daripada kecil. Ya, kita jaga dengan membiasakan membaca Al-Quran. Alhamdulillah, seperti petang ini sebentar lagi selepas kuliah ini, ceramah ini akan ada tilawatul Quran. Ini adalah satu perkara yang baik. Didik anak-anak kita. Ya, awal-awal anak-anak kita ajar dengan mengaji Quran. Jangan tunggu sudah 60 tahun baru nak mengaji. 50 tahun, 55 tahun, 70 tahun baru mau mengaji. Di tempat saya tu ada ustaz, boleh saya mengaji? Boleh, tak ada masalah. Datanglah. Dia pun mengaji. Quran ka muqaddam. Ustaz, aku berlagu dulu, boleh. Dia pun membacalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, isi banyak acik ni. Tahu-tahu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sedap lagunya. Alif, ba, ta, subhanallah. Jadi tuan-tuan beginilah, ya. Kita sekarang ni jangan tunggu sudah bercucu baru kita nak mengaji Quran. Ya, jangan tunggu tuan-tuan. Sekarang masa kita ni masih belum terlambat. Selagi kita ini masih bernyawa, masih belum terlambatlah. Tapi bukan kita menghalang yang pakcik-pakcik nenek kita mengaji. Tidak, bagus, alhamdulillah. Tapi bukanlah sampai begitu tuan-tuan. Kenapa? Sebab kita tidak dididik dari kecil, daripada ibu dan ayah. Sudah kita berumur baru dapat hidayah. Dapat hidayah dari Allah SWT, barulah kita tertarik datang ke masjid, ya, sembahyang berjemaah, ya, ke masjid. Itu pun belum kita tanya lagi pasal rukun-rukun sembahyang. Ramai yang tak tahu rukun sembahyang. Saya banyak kalilah buat kuliah di masjid, bila bab rukun sembahyang ni, subhanallah, paling banyak persoalan cerita bab rukun sembahyang. Perkara-perkara yang batalkan sembahyang pun banyak ditanya di masjid-masjid ini. Ini menunjukkan bahawa orang-orang kita masih ramai yang tak faham lagi pasal fardu ain. Ramai yang bertanya soalan pelik-pelik pun ada. Subhanallah, ya. Jadi sebab itulah, untuk melahirkan insan takwa ini, yang pertama sekali kaedahnya, kata para ulama, adalah ilmu. Kalau kita tidak ada ilmu, macam mana kita menjadi orang yang bertakwa? Sebab dengan ilmu sahaja kita akan jadi orang bertakwa, tuan-tuan. Tidak orang lahir-lahir terus takwa, tidak, tapi dengan ilmu. Maka hendaklah belajar ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, belajar kita ilmu yang menghampirkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, baru kita selamat. Kalau tidak tuan-tuan, ya, asyik dengan ilmu-ilmu yang tidak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka orang itu makin jauh. Bagus dia belajar tentang ilmu dunia, alhamdulillah, bagus. Tetapi jangan lupa ilmu akhirat. Kenapa? Kerana kita di dunia ini tidak lama, tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan insya-Allah satu masa nanti akan pergi, tak kembali lagi. Pergi selama-lamanya.
Tapi akhirat kekal abadi. Akhirat, kalau orang itu insan yang bertakwa, insya Allah dia pasti akan masuk surga. Kalau orang itu bertakwa, jaminan Allah orang yang bertakwa akan masuk surga. Wa iddat lil muttaqin, orang yang bertakwa akan dimasukkan surga dengan segera. Orang yang bertakwa akan masuk surga insya Allah, tuan-tuan. Masuk surga pula kekal abadi selama-lamanya. Bukan masuk surga itu 1 tahun ataupun 100 tahun, tidak, kekal abadi selama-lamanya. Bahkan di surga, tuan-tuan, kita ni tidak pandai tua. Tidak pandai tua, muda selama-lamanya, jelita selama-lamanya. Ya, kalau di dunia ini kaum-kaum ibu biasanya contohlah ya, suka makeupnya putih-putih, ku putih macam-macam tu kan. Tapi di surga, tuan-tuan, tidak payah ku putih itu. Sebab tetap putih dan makin cantik. Hari demi hari makin cantik, hari demi hari makin cantik. Para ulama mengatakan berdasarkan hadis, umur laki-laki masuk surga sebaya saja 33 tahun. Sebaya 33 tahun umur laki-laki. Umur perempuan pula, kata ulama berdasarkan hadis Nabi Muhammad SAW, hadis yang sahih, umur perempuan pula sebaya 17 tahun. Laki-laki 33 tahun, remaja, belia remaja, ataupun kira mantap lah 33 tahun. Ada tak sini yang umur 33 tahun? Kat tangan ni 33 tahun. Saya tengok macam mana ketampanan tu. Nampak handsome belakang. Wanita 17 tahun nampak macam mana? Muda, cantik. Ya. Begitulah keadaan kita besok dalam syurga. Begitu, tuan-tuan. Jadi orang bertanya, bila saya cerita pasal umur sama, umur kita sama di syurga 33 tahun laki-laki, yang wanita pula 17 tahun, ada orang bertanya. Ada orang bertanya dengan saya, dia kata, Ustaz, kalau begitu macam mana saya nak kenal ibu saya? Macam mana saya nak kenal anak saya? Kalau umur sama semua. Bapa saya sama dengan saya umur sama, 33 tahun. Kau bapa ke aku anak? Akan berlaku gitu. Kau ni siapa? Anak ke bapa? Umur sama, cantik, handsome, mantap, kacak, jelita yang wanitanya, umur sama. Jadi soalannya macam mana kita nak tahu? Ada yang boleh jawab? Macam kita nak tahu umur, kata ulama berdasarkan hadis Nabi, umur laki-laki di syurga 33 tahun sebaya. Umur perempuan pula 17 tahun sebaya. Jadi bagaimana nak kenal anaknya? Anaknya umur 17 tahun perempuan. Ibunya pun 17 tahun. Bagaimana? Kemudian nanti saya jawab soalan itu. Kemudian di syurga pula tidak perlukan IC. Di dunia perlukan IC. Ini sudah nampak jawapan sikit. Di surga kita tak perlukan IC. Engkau lahir di surga berapa? Oh, engkau lahir tahun 1920 lah contoh. Kau pula 2020. Tidak ada. Kenapa? Sebab sebaya. Bahkan satu lagi yang di surga adalah tidak ada kematian. Di surga orang tidak pandai mati. Bukan setakat tidak pandai mati, tidak pandai tidur. Kenapa tidak pandai tidur? Kerana tidur itu adalah sepupu mati. Tidur itu sepupu mati. Jadi kalau mati sudah tidak ada, sepupunya ada. Sepupunya pun tidak ada. Tetapi kalau orang mau tidur tidak masalah. Ustaz, bolehkah kami tidur di surga? Boleh tidur. Tidurlah kau 24 jam. Tidak ada masalah. Tapi kalau di dunia ini, Ustaz, boleh saya tidur? Ini jangan tidur. Ini dengar ceramah dulu. Nanti Ustaz, kalau gitu saya tidur dulu lah. Jangan. Tapi di surga besok, kenapa orang tidak tidur? Kerana orang tidak tidur, kerana masing-masing menikmati keindahan surga itu. Masing-masing pusing surga tidak habis. Masing-masing meraun surga tidak habis. Merasa kenikmatan surga. Ya, hebat surga, tuan-tuan. Tidak ada pekerjaan, tidak ada temu duga. Tidak ada. Tidak ada temu duga, tidak ada pekerjaan, tidak ada MPS. Buang sampah. Kerana orang tidak kencing, tidak berak di surga, tuan-tuan. Dua soalan lagi. Tadi umur. Sekarang orang di surga tidak kencing, tidak berak. Jadi kemana najisnya? Jadi soalan yang pertama tadi. Kenapa? Bagaimana kita nak kenal ibu dan ayah kita? Umur sama. Saya dan ayah saya sama umur. Kata para ulama yang membezakan anak dan bapa. Ya, bapaknya umur 33 tahun. Anaknya pun 30 tahun. Membezakan dia adalah wajahnya. Wajahnya dan cap jarinya. Jari kita kan tak sama. Betul tidak?
Coba tengok dulu IC lama dulu. IC baru sekarang ni tak ada cap jari. IC dulu, siapa yang hidup tahun dulu-dululah. Semua ada kan? Cap jari. Tidak sama. Jadi itulah membezakan orang di syurga. Wajah tetap tidak sama. Kalau wajah ayahnya dulu begitu di dunia, di akhirat pun begitu, cuma ditambah hingsumkan, ditambah kacakkan, mantapkan, tampankan. Kalau dulu giginya tak ada, ditumbuhkan gigi. Jadi jangan takutlah. Kalau di dunia kita tak ada gigi kan, ya Allah Ustaz, aku ni macam mana tak ada gigi. Jangan takut, di syurga akan tumbuh. Jangan takut. Uban pun tidak ada di syurga. Uban tidak ada. Cantik tuan-tuan. Bahkan wanita lah yang paling cantik sekiranya jadi istri kepada sesuaminya. Dia akan menjadi permaisuri di syurga, mengalahkan bidadari-bidadari syurga. Subhanallah. Ini ditulis di dalam kitab. Jadi ibu-ibu sini kalau nak masuk syurga, di dunia lagi jadilah bidadari-bidadari pada suami. Begitu. Jangan pula nanti mentang-mentang ada kuliah begini, balik rumah, nah bang, macam mana? Aku kata Ustaz suruh jadi bidadari di dunia dan di akhirat bidadari juga. Iyalah, taatlah kepada suami. Ya Ustaz, senanglah cakap taat kepada suami, tapi suami macam mana? Perangannya pun sama juga. Itu tepuk dada tanda iman masing-masing lah. Jangan cerita di sini. Masing-masing lah. Ya. Kalau seorang itu insan bertakwa, insya Allah rumahnya tangga akan bahagia. Rumah tangga akan bahagia. Tapi kalau dia tidak memilih takwa, habis. Pura-pura bergaduh siang dan malam, bertelingkah siang dan malam, ya, bergaduh siang malam, tapi tahun depan ada anak juga. Ini soalannya. Jadi kata Pirani, apa dia? Sedangkan lidah lagi tergigit. Ini kan pula suami istri. Itu biasa dalam rumah tangga, mesti ada. Tapi kalau orang itu memiliki insan yang iman yang mantap dan takwa yang hebat, insya Allah di dunia dia bersama-sama dengan istrinya, suaminya, anak-anak. Di syurga pun tuan-tuan kita akan bersama juga dengan anak-anak dan istri kita. Oke, seterusnya. Kemudian di antara ciri-ciri orang bertakwa ialah yang pertama sekali kita dah sebut tadi, beriman kepada perkara yang gaib. Ini ciri-ciri orang yang bertakwa. Beriman kepada perkara yang gaib, termasuk surga tidaklah. Ya, kita masih percaya, beriman. Jangan tidak beriman. Ustaz, aku dengar surga ini tidak betul sebab dia mendengar agama-agama lain selain Islam. Ada agama yang tidak percaya tentang Tuhan ini. Itu jangan percayalah. Ada mengatakan pula surga itu akan lupus, akan hilang. Bila kita besok mati, hilang surga. Neraka pun hilang. Jangan percaya. Kita pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini bahawa di antara yang Allah kekalkan besok di akhirat adalah surga dan neraka. Dia tidak akan hilang, tidak akan luput selama-lamanya. Berapa tahun? 1 juta tahun, 100 juta tahun, wallahu alam. Tidak habis kita pusing surga itu tuan-tuan. Tidak habis kita pusing surga, menikmati keindahan surga. Yang laki-lakinya, ampun maafkan kaum ibu, yang laki-lakinya sibuk dengan bidadari-bidadarinya. Sibuk siang dan malam. Kata ulama sekurang-kurangnya orang saleh yang masuk surga itu dapat 2 istri bidadari. Sekurang-kurangnya. Ada yang dapat 70 orang bidadari. Nah macam mana tu? Siang dan malam sibuk dengan bidadarinya. Tapi istri jangan tak cemburu. Kerana di surga besok tidak ada yang dikatakan cemburu. Tidak ada dengki-dengki, tidak ada. Bukan macam di dunia ni. Baru olok-olok suaminya main-main, bang, langkah mayatku dulu. Itu di dunia. Di akhirat tuan-tuan tidak. Di akhirat istri tidak cemburu. Kenapa? Kerana istri pun dapat nikmat yang tidak terhingga nikmatnya. Tuan-tuan, kita di surga seperti mana saya sebut tadi, makin cantik wanita, laki-laki makin tampan, makin tampan, makin tampan. Hari ini cantik kacak, besok makin kacak, makin kacak, makin kacak, makin kacak. Kalau di dunia ini makin tua, makin tua, makin tua, makin tua. Sapu kuputi tua juga, sapu lagi kuputi tua juga. Lama-lama keriput. Di dunia tuan, ini kenyataan. Sapu apapun putih itu putih ini tetaplah tua, tetap tua. Tetap. Cuma itu sebagai kata orang menahan-nahan. Menahan supaya tidak cepat tua. Adalah pemula-pemula obat-obat herba dan sebagainya. Ya. Jadi percaya kepada alam gaib, ya. Kemudian mendirikan solat, ini saya sebut tadi lah. Dan berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Dan beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan yang keempat, ciri-ciri orang bertakwa adalah percaya pada hari akhirat. Ya, percaya pada akhirat. Nanti kalau masa sudah habis, tolong maklumkan ya. Saya tak bawa jam. Sekarang pukul berapa?
Ha? Tinggal 10 minit, subhanallah. Tengok, tinggal 10 minit. Jadi saya habiskan sikit lah ya. Sebenarnya panjang lagi, tapi saya habiskan sikit lagi. Yang terakhir ni saya nak ceritakan sikit tentang bagaimana kehidupan kita besok di akhirat. Sikit lah, sebagai penutup. Iaitu kita ini, saya dan tuan-tuan akan menempuh dan wajib menempuh, bahkan pasti menempuh yang dikatakan titian Siratul Mustaqim itu. Pasti kita akan melalui, ya, dan kita akan melalui 7 qantarah ataupun 7 persinggahan ataupun 7 roblok. Kita semua ni, saya dan tuan-tuan akan melaluinya. Kecuali yang tidak melaluinya adalah seperti mana yang disebut oleh Nabi, adalah golongan bighairi hisab. Orang yang mati besok masuk surga tanpa hisab. Orang yang mati masuk surga tidak ada hisab, terus masuk surga, tidak dihitung, dimizan, tidak ditimbang amalnya, terus tidak ditanya, terus masuk surga. Apa dia, siapa dia? Adalah golongan orang mati syahid. Di antaranya banyak lagi. Di antaranya golongan mati syahid, mereka akan masuk surga tanpa hisab. Tidak diperiksa di mizan, di timbangan itu tidak. Yang diperiksa adalah golongan selebar itu. Golongan ashabul yamin. Orang yang dapat menerima suratan amalnya di tangan kanan, ini akan ditanya. Dan kita akan mengikuti Siratul Mustaqim ini akan menuju 7 roblok ataupun persinggahan. Saya ringkaskan saja, masa tidak panjang. Yang pertama kita akan ditanya pasal, yang pertama sekali pasal akidah kita. Kalau akidah kita benar, alhamdulillah. Akidah tidak menyeleweng, alhamdulillah. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, alhamdulillah. Lalu mereka kata okey, lalu kau Islam. Kalau bukan Islam, jom jatuh. Sebab titian Siratul Mustaqim itu berada di bawahnya neraka. Bawah neraka, dan di ujung sana barulah surga. Yang kedua, ditanya pasal salat. Saya sebut tadi lah, salat. Kalau salatnya sempurna, maka dapatlah dia melalui qantar yang kedua ini dengan senang, dengan mudah. Tapi kalau tak sempurna, sembahyang fardunya tak sempurna, maka malaikat tanya, wahai malaikatku, cuba periksa ada tak dia melakukan salat-salat sunat. Kalau ada, ditampal sembahyang fardunya yang cacat itu, yang lalai itu, yang tidak khusyuk itu, maka digabung-gabung selamat. Maka dapat lagi dia untuk meniti ataupun jalan terusnya ke qantar yang ketiga, persinggahan yang ketiga ataupun roblok yang ketiga, yaitu puasa. Puasa ditanya, puasa bagaimana? Kata dia, alhamdulillah puasa 30 hari, tempos juga kata orang sini, ya. Kata kita lah, sampailah juga 30 hari. Bukan puasa yuk-yuk, bukan puasa ngak-ngak, bukan. Siang malam buka belangak, bukan. Tapi puasa yang sebenarnya 30 hari, selamat. Alhamdulillah boleh dia melanjutkan perjalanan. Tetapi kalau tak selamat puasanya, banyak cacatnya, cuma menahan lapar dan dahaga saja. Ya, kata Nabi, cuma menahan. Banyak umatku berpuasa cuma tidak ada dapat apa-apa melainkan lapar dan dahaga. Maka kata malaikat, wahai hambaku, coba cek. Wahai malaikatku, coba cek hambaku ini, hamba Allah ini, hamba Allah yang coba cek, apakah dia ini ada membuat amalan-amalan ataupun puasa-puasa sunat. Kalau ada, tampal baru sempurna puasa fardunya, maka lepas lagi. Yang keempat, zakat. Ini senanglah, zakat fitrah, zakat perniagaan, jika cukup awalnya dan sebagainya, ya, mudah. Yang kelima, haji. Ditanya tuan-tuan, kalau hajinya dah pernah mengerjakan haji, apakah hajinya itu mabrur ataupun hajinya sekadar haji melancong ataupun apa ditanya. Kalau sempurna juga, alhamdulillah. Teruskan perjalanan ke persinggahan yang keenam. Persinggahan keenam ini pun banyak yang terlepas. Yaitu mereka akan tanya pasal mandi junubnya. Mandi junub dan berwuduknya. Ramai juga yang pengalaman saya lah ketika kuliah di masjid yang tak tahu mandi junub. Umur sudah 60 tahun masih tak tahu mandi junub. Ya, mandi hadas besar maknanya. Sebab di antara rukun mandi hadas besar itu adalah meratakan air ke seluruh badan. Jadi kalau dia mandi hadas besar berdiri seumur hidupnya, maka tak sah mandinya, kata para ulama. Kerana bila berdiri tidak sampai ke tempat-tempat yang wajib disampaikan air. Mesti kita duduk mencangkung juga untuk sampaikan air ke lurah-lurah, ya, yang kita tidak boleh nampak tu, sampaikan. Bukanlah di dalam-dalam tu, yang di luar zahir-zahir itu. Sampaikan air seluruh badan. Itu diantara syarat ataupun wudhu, ya, syarat mandi hadas besar itu, ya. Kemudian berwuduk juga pun ramai yang tak tahu, ramai juga yang salah. Walaupun tahu, tapi ramai juga yang tidak paham lagi tentang membasuh kaki.
Membasuh kaki, kalau kaki kaum laki-laki terutamanya di tapak kaki itu ada pecah-pecahan ya, pecah-pecahan. Jadi pecah-pecahan itu kena ratakan air. Pecah-pecahan itu yang di tapak kaki itu kena ratakan air. Bukan ada air pipe kaki cuma gini, sah, tidak. Kena sapu dia. Sapu kaki itu, tapak kaki itu sapu, tumit kaki itu sapu, ratakan baru rata wudu. Kalau minum gini-gini saya nampaklah kalau Jumaat orang ambil wudu cincai gini-gini, maklumlah ramai orang, maka pun kata ulama tidak sah wudunya sebab air tak rata. Yang ketujuh, terakhirlah rencana kita akan tutup. Yang ketujuh ini adalah ditanya kita tentang penganiayaan terhadap manusia ataupun kepada hewan dan binatang. Inilah yang paling sukar dan ramai yang tak lepas di sini. Yaitu penganiayaan itu kata ulama adalah ditanya apakah kita ketika hidup di dunia anda membuat fitnah, di antaranya fitnah kepada orang, fitnah itu, fitnah ini, umpat itu, umpat ini. Orang kata gini kita pun ikut. Apakah kita pernah melakukan? Kalau kita pernah melakukan itu, hendaklah kita memohon maaf sebelum terlambat. Tetapi kalau di akhirat tuan-tuan, bagaimana kita nak mohon maaf dalam keadaan suasana huru-hara di akhirat? Maka ketika di dunia sebelum kita menutup mata, kita mohon maaf kepada orang. Contoh, kalaulah kita pernah menganiaya anak gadis orang dulu. Contoh anak gadis orang. Kata ulama, kata Imam Al-Ghazali, kena kita minta maaf jumpa warisnya ibu dan ayahnya. Jumpalah. Dan bagaimana kita jumpa ibu dan ayahnya? Ayahnya macam mana? Mungkin kita tengok peringkat awal dalam gambar kecil ayahnya. Bila jumpa, ya Allah, besar, tegap, balda, kena tempeleng kita nanti habis. Tapi itulah caranya. Kalau dia maafkan ya, kita ceritakan terus terang. Tuan, Bapak, minta maaf. Saya ini dulu ada begini dengan anak tuan gini. Kalau dia maafkan, iya kah? Berapa lama itu? Ada lebih kurang 5 tahun yang lalu. Kalau ayah itu bagus, insan takwa, tak apalah. Yang sudah itu sudahlah, saya maafkan. Tapi kalau kita, ini rupanya yang anak kacau anakku ni, macam mana? Dia pun tempeleng kita sekali, kita terimalah. Baik, aduh sakit, sabar. Maafkan aku Pak, aku maafkan. Okey. Tetapi kata ulama, kata Imam Ghazali lagi, kalaulah contohlah kita takut nak jumpa kalau aku jumpa nanti habislah aku ni. Takut timbul fitnah yang lebih dahsyat. Maka cukuplah dengan bertobat kepada Allah. Bertobat kepada Allah. Memohon ampun kepada Allah kerana kita tak mampu. Takut nanti datang fitnah yang lebih hebat, kita pun habis. Maka kita mohon ampun kepada Allah, taubatlah malam-malam, taubat nasuha tu. Moga-moga besok di akhirat kita dimaafkan oleh Allah dan kita hadiahkan kepada keluarga itu Al-Fatihah. Al-Fatihah, ya. Besok di padang mahsyar Al-Fatihah ini amat berharga. Hadiah yang paling besar kita hadiahkan di Al-Fatihah. Maka dengan sebab banyak Al-Fatihah itu bertimbun-timbun, maka bila dituntut di akhirat kita boleh bayar dia dengan surah Al-Fatihah ataupun apakah sedekah yang lain-lain lah, hadiahkan kepada orang yang pernah kita aniaya. Kalau dia mati macam mana Ustaz? Kalau dia mati, hadiahkan pada warisnya. Hadiahkan pada waris yang masih hidup. Ya, ini termasuklah hutang-hutang lah. Bukan saya menganiaya ini hutang, maksudnya hutang kita yang kita pernah ada hutang dengan orang tu pula meninggal dunia. Tak sempat kita nak bayar hutang, sama juga caranya. Bagi pada waris. Kerana warisnya sudah tidak ada, maka bertaubatlah kepada Allah. Hadiahkan surah Al-Fatihah, bersedekah kita ke masjid, niatkan ini sedekah pun niatkan pada waris ini yang aku pernah berhutang dulu meninggal dunia. Begitu. Supaya besok kita pergi ke akhirat tuan-tuan, saya dan tuan-tuan besok selamat. Selamat kita. Selamat ke di akhirat, ya. Ini bukan cerita dongeng yang pasal akhirat ni, ada cerita benar dan tuan-tuan pun semua tahu. Kita satu masa nanti akan kembali ke akhirat dan berbekallah kita. Kata Allah dalam Quran, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Hendaklah kamu berbekal dan sebaik-baik bekal kamu, kata Allah, adalah takwa. Takwa inilah bekal kita ke akhirat. Bukan bekal kita makanan nasi lemak, nasi kuning, bukan. Tapi takwa itulah bekal kita di akhirat. Kumpulkan banyak-banyak tuan-tuan. Dan salah satunya di antara amalan takwa yang kita dapat kumpul pada petang ini adalah yang pertama, kita niat datang ke sini niat kerana Allah. Pertama untuk tilawatul Quran. Yang kedua bersilaturahim. Saya kenal tuan-tuan, tuan-tuan kenal saya yang tidak seberapa ni. Kemudian saya dapat menyampaikan ilmu pun yang tidak seberapa dan tuan-tuan pun mendengarlah. Saya rasa dapat manfaat juga walaupun sedikit, ya, manfaat yang kita boleh ambil.
Jadi yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata. Ya, kita ambillah yang positifnya dan buanglah yang negatifnya. Sekian, kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.